Ini dia 3 momen kocak kucing part 5 cuy. Hidup Jokowi! Hidup Jokowi! Yang pertama, minta susu. Upin mau? Pin, mau susu? Mau? Mau nggak? Bisa aja lu, Pin. Yang kedua, kucing ngomel. Momen dimana kucing ini ngomel-ngomel mulu cuy. Kan aku bilang juga apa? Malah marah-marah. Kan aku bilang mau tadi. Yang ketiga, mama gigit nih. Mama gigit nih.